S lxir fell-awen, ɛeslama-nwen ar dagi, ar umḍan-agi-nni n Criɛa. Ass-agi nusa-d, bon, en tant que présidente de l'association féminine At Ṣayaḥ, akked temdukal-agi-inu, l'association Ḥura, akked temdakelt-iw Liza, i yellan f uqerru n le Croissant Rouge, akked la vice-présidente-inu Sellama, akked l'association Ḥura, diɣen la présidente Ḥura, nettini ɛeslama-nkent ar dagi yid-i. Alors, ass-agi nusa-d akkenni, yella déjà nexdem une formation, mais mu kan akka d'ici un mois nexdem une formation mi qqaren, une formation igerdan, mi qqaren les droits de l'enfant, à vos droits. Enfant à vos droits, qqaren le jeu-agi-na ixdem-it-id l'UNICEF, l'UNICEF iceggeɛ-aɣ-id une fondation. Fondation de l'égalité, qqaren i la fondation-agi, iceggeɛ-itt-id ar At Ṣaleḥ ɣur-neɣ, nekkini s lferḥ ameqqran i qebleɣ ad xedmeɣ ccɣel-nni. Ayɣer? Dans le but anda i zemreɣ ad sdukleɣ déjà les associations yid-i, on va travailler ensemble. Et ensuite, c'est dans le but anda la formation-nni ad tt-nesselmed i les autres, u ad nesselmed la formation-nni i igerdan. Igerdan ilaq ad ẓren les droits-nsen. C'est ça, c'est pour ça akka ass-agi i d-tella tdukli-agi, nekkni fkan-aɣ-id un délai, nessenya un engagement d'un délai d'un mois, un mois-nni acu i ilaqen, axaṭer la formatrice i d-yusan, s-nini yeɛṭi-tt ṣṣeḥḥa, texdem la formation, et les formateurs deg yemḍanen urkelli anda i texdem, i ṣḥab yakk les régions n Buzgan, mačči urkelli, mais certaines associations. Ass-agi nusa-d aql-aɣ trois associations nejmaɛ-d ar dagina, ad nemlal-d akkenni, ad s-nɛiwed i la formation-nni, akken ad tt-nessiweḍ i les enfants-agi-nneɣ, wakken ad ndukkel, ad nexdem tagmat gar les associations. U ssarameɣ d ayen ara iɛeǧben yakk widak ara tt-iwalin, u ssarameɣ ad tt-nessiweḍ même anda nniḍen, ncallah. Voilà, ṣaḥit. Azul fell-awen, s lferḥ d ameqqran i d-nruḥ amkan-agi Criɛa n Igerdan pour le jeu éducatif, c'est un jeu, qqaren-as les droits de l'enfant. Donc, nekkini, je me présente en tant que présidente de l'association Taḥiṭust. C'est une association qui est active dans tous les domaines. Après avoir terminé les cours de soutien, donc on a profité, ɣran-aɣ-in l'association Taḥiṭust, Ṣaleḥ, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, ɣran-aɣ-in pour la formation. Truḥ-d yiwet n l'éducatrice deg Ḥiṭus, nexdem la formation. Tewwi la formation-agi, nexdem-it, leɛben-t igerdan déjà i lesyaj-nteɣ. Leɛben-t, ils étaient contents, ils étaient intéressés. Yerna imi llan igerdan. Donc, nekkni déjà leɛben-t igerdan i lesyaj-nneɣ, nufa-t vraiment, c'est merveilleux, igerdan bɣan ad leɛben tout le temps, leɛben, leɛben. Ass-agi, on a profité l'occasion, nemlal d temdukal-agi-nneɣ, les associations, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. C'est une occasion pour la rencontre, pour la connaissance gar-anteɣ, pour gar-anteɣ, ad nemyissan, ad nxeddem akken, mada bina ad nexleq une association n Buzgan, ad nxeddem les activités ensemble. Voilà. Donc, tanemmirt-nsent, ad d-iniɣ merci pour les organisatrices, les organisateurs. Afud igerrzen, ncallah. Azul fell-awen, azul fell-ak a Dda Ǧaɛfar, azul akk yigi d aɣ-d-yettḥessisen. Ass-agi d ass i temlal tasa d way turew dayi deg umḍiq anda mi neqqar Criɛa, mlalent-d akk les associations i wacu i tazwara, i wakken ad nemyussan, tis snat diɣen i tak, i wakken i tak ad napliki l'activité, la formation i texdem l'association Asirem Tṣalḥiwen, ad profitiɣ l'occasion ad sent-iniɣ yeɛṭi-tent ṣṣeḥḥa, parce que xaṭer d nutenti i ɣ-d-inejren abrid i wakken ad nili ass-agi dagini, ayen ffɣen-d s wayen imi wwin-aɣ-d yiwen n lleɛb ɣef les droits de l'enfant. Agrud ass-agi yefreḥ aṭas, ass-agi d ass umerreḥ, nni nerna-yas-d i umerreḥ-nni d ayen i yessnen akk izerfan-nsen, amek ara qablen akk uguren di tmetti-nsen, d ayen yessefraḥen aṭas, parce que xaṭer ahat ɣran-d di lakul, mi ass-agi nerna-yasen akter n lakul, i wakken i tak ass azekka win ara d-yesteqsin d acu d izerfan-nsen, ad d-ripundin ur ttaggaden ara. ama ruḥen ar berra, anda bɣun ilin, anda bɣun bedden, anda bɣun meslayen, toujours awal-nsen ad ibedd. D ayen yessefraḥen aṭas, d ayen i fi nettazzal s les associations, mačči ur nxeddem ara kan ɣef yidles, ɣef tmeṭṭut, ɣef les activités culturelles, mais xaṭer ndipasi diɣ annect-agi, nruḥ ɣer l'éducation, nefka-yas amḍiq i ugrud, i wakken i tak ad yissin, u mazal, ncallah, ad ilint tegnatin nniḍen, ad nkemmel deg ubrid-agi-nni, i wakken i tak ad nseyyi ad nenjer abrid i ugrud, i wakken ad yaweḍ ar ubrid anda ur iɣelli ara. Bien sûr, diɣen i tak, ass-agi-nni, akken d-tenna weltma-tneɣ Liza, tehder-d ɣef les subventions, ad d-kemmleɣ ula d nekkini, ad d-wekkdeɣ d ayen ad d-inint akk tiyessetmatin-agi-nni, parce que xaṭer nekkni nxuṣṣ mliḥ di les subventions, mais nekk ad d-greɣ tiɣri akk les associations akk n Buzgan ad participint, anda, ncallah, ad nseyyi ad nexdem l'association communale, anda, voilà, anda ad ndemandi, ad nnadi ɣef izerfan-nneɣ, ad nnadi ɣef lḥuquq-nneɣ, i wakken i tak nekkni, ama d tameṭṭut, ama d agrud, ama ayen yebɣun yili di tmura n Leqbayel, ad nseyyi ad t-id-nafed, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul. Nekkni d l'association Tadukla Taḥiṭust deg Ḥiṭusen. Nerra-d tiɣri i l'association n Asirem n At Ṣaleḥ. Déjà, nerra-d tiɣri le 8, le 9, le 10 pour la formation i d-yorganizi le CEDEF, en collaboration avec l'UNSF, yakk l'association Asirem. Donc, nexdem la formation-yagini, umbeɛd nruḥ-d pour transmettre aux enfants ass-agini ayen i d-newwi di la formation, ass-agini nxeddem-it sur, aql-aɣ dagini deg unnar n ccariɛa. Tagi, ass-agi nehder ɣef yizerfan n ugrud. D'ailleurs, ass-agini ad twaliḍ igerdan, ass-agini cerhen akk, ferḥen akk. Parce que walan belli wwin-d tiktiwin tijdidin. Mačči am asmi ara qqimen di lakul, ar ukersi, ar ṭṭabya, ar uṭablu, ass-agini en pleine nature, ṭṭfen-d abeḥri-yagini, yerna rnan-d tiktiwin nniḍnin. J'étais attirée par imi d-nenna ɣef les subventions pour l'association communale, walaɣ-tt d lḥaǧa d tajdiṭ ad tt-id-nernu i la commune de Bouzguène et les villages yerkulli. Donc, c'est très, très intéressant ma nexdem tikti-yagini, ad d-nernu leḥwayeǧ nniḍnin i igerdan-agini. Ncallah. Asirem-inu, c'est kan ad nḥu mebɛid, ad nḥu mebɛid, ad ndukklewt entre associations, bac tura kan i yebda umecwar. Tura kan i nebda. Tura i ndimari, donc llan des trucs, ya, aṭas n wuguren ilaq ad ten-nerreẓ. Ilaq ad nelḥu ar zdat, tura i yebda umecwar, aṭas i ɣ-yettraǧun, donc c'est le moment bac ad nelḥu ar zdat. Ad ncekker Madame Kebbas Wiza, nettat i d-yewwin la formation-agi ar dagini, d tameṭṭut s wazal-is, d tameṭṭut yuklalen leqder, ixaṭer tleḥḥu ɣef izerfan, ama d izerfan n ugrud, ama d izerfan n tmeṭṭut, ad d-yesseqwu Rebbi timital-is. Tameṭṭut d uzgen, voilà. Tanemmirt tameqqrant i leqdic-ines. Tettruḥu-d pendant 3 jours i d-tettruḥu ar dagini. Di Tizi Wezzu ar dagini, chaque jour, ur d-nni ɛyiɣ, s teḍsa, s lehcaca, s lferḥ i d-truḥ ar dagini.